Sènga' la katondhu. Ala Sayyidina Muhammad. Ini rasanya baru jawab. Al-Mahmud wa ala alihi wa sahbihi salatan wa salaman min yaumina hadza ilal yaumil mau'ud. Amma ba'du. Hadratal mukarramin wal muhtaramin sadhâjâ, para kiyaè, para asatidz, para seppo, bân para tokoh masyarakat. Kong-langkong Hadratal Mukarram Kiai Haji Muhammad Tamim bin Kiai Haji Ahmad Sufyan Miftahul Arifin, Al-Mukarram Lora Muttaqil Alallah bin Kiai Haji Ahmad Sufyan Miftahul Arifin, tor sadhâjâ para ca-kanca penggerak sholawat nariyah, kong-langkong pengurus Majelis Sholawat Syekhona, bân sadhâjâ para tan-tarètan jamaah rutinan, hadirin hadirat, bân jhughânan ca-kanca jamaatul hadrah Al-Mawaddah. Èngghi? Sè rabuna dâri Semarangan, sema'na ka pakarangan dhiyâ kan. Bân jhughânan ca-kanca sound system. Nèka parlo kabâlâ kèya sebbhut, tako' ta' panyaman, pas mèngèt kan ta' lebur nèka acara makabâlâ nèka. Sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ ngormatè, alhamdulillah, ngèrèng kita nyabisaghi sokkor sakalangkong. Mator kaso'on dâ' ka ajunanèpon Allah, sè ka'dimma neng è sa'at malem samangkèn kaulâ bi' ajunan hadir neng è milad sè keempat Syekhona Syiar Sholawat Nariyah. Malar moghâ panèka èpatambâ'â kompak, bân jhughânan jama'ana èpatambâ'â bhâjheng. Amin, Allahumma. Amin. Sè ghi' asholawat mungkin ta' khusyuk, malar moghâ rejhekkèna khusyuk. Amin, Allahumma. Amin. Nèka ma' bâdâ telloran nèka, napa? Molotan malè. Sambil lalu. Niat amolot, napa nèka? Niat amolot. Alhamdulillah. Bâdâ ancak kawalan nèka. Moghâ-moghâ katarèma'a. Amin, Allahumma. Alhamdulillah, berarti kita panèka bâdâ neng è bulân Molot tangghâl 61. Kan mangkèn pon tangghâl 1 bulân Dinawal, mon nèka. Dhâddhi Molotan Rabiul Awal tangghâl 30, mangkèn tangghâl 31, kan berarti 61. La kadhâ' tadâ' ambuna molot. Alhamdulillah. Poko'è ka'dimma bâdâ titik-titik sholawat nariyah, menggemakan sholawat dan mendendangkan kepujaan dan pujian dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, maka kaulâ bi' ajunan panèka seolah pas tadâ' bâkto, tidak melihat waktu, bilâ bisaos pas amolot. Alhamdulillah. Moghâ bâ'-abâ' nèka tan-tarètan, tradisi-tradisi bhâghus mara panèka, malar moghâ panèka nolar ka na' poto. Amin, Allahumma. Amin. Bânnè ghun coma Syekhona mangkèn taon 2025 panèka. Tapè dhâggi'ân Syekhona sampè' tangghâl taon kira-kira 65 tahun yang akan datang, 80 tahun yang akan datang. Sè tanto kaulâ bi' ajunan sè ju'-toju' mangkèn panèka ta' kèra toju' bâdâ kanto pon tang-ghântangan bâdâ neng è kobhurân. Panèka kèng malar moghâ terrossaghi sareng na' poto. Amin, Allahumma. Mangkana mon bâdâ acara-acara sholawatan pottrana ghibâ, ghibâ ka pangajiân. Anapa penerus bâ'-abâ'ân? Èngèr apa kè? Dina pon jhârèngan biyasa, na'-kana' kènè' èngèr. Pon ta' malolo ka sa', iyâ, mon ta' ngala' ka mandhu, ngala' ka sapa, sè tèngghâl dina soro dâteng ka pangajiân. Kaulâ mon ka pangajiân-pangajiân pas bâdâ sè èngèr, kaulâ ta' ngèfèk, karna dina bi' kaulâ ta' masalah, mon nèka. Sè penting pon sè ojhâk, teggur ta' masalah. Bâdâ na'-kana' misalnya èngèr è masjid, teggur ta' masalah, pokok jhâ' ojhâk. Entar ka pangajiân èngèr, teggur ta' masalah, pokok jhâ' ra-sara ghâllu, bân jhâ' sampè' ojhâk. Anapa? Tako' pas trauma, sèngghâ pas tako' sè entara ka pangajiân bân masjid, bahayana pas kaulâ bi' ajunan ta' andi' generasi. Moghâ salamet, ta. Amin, Allahumma. Amin. Tan-tarètan sè èmoljâ'aghi sareng Allah, kita du'aaghi malar moghâ generasi abâ' panèka bisa nerrossaghi lalampan sè mapan. Amin, Allahumma. Para tarètan sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, jhârèngan Kanjeng Nabi nèka tan-tarètan, makè panjhennengngan amolotanna sabbhân malem ta' kèra bhusen. La pas bhân malem, nah. Kakang bângsala, pas bhân arè panjhennengngan èonjhâng molotan, hadir ta' hadir, Kang? Hadir. Mangkèn misalnya kaonjhângan marè maghrib ghellâ' lagghun kol 7 kaonjhângan polè, dhuhur kaonjhângan polè, maghrib kaonjhângan polè, kaulâ yakin hadir lagghun. Anapa? Berkatta bânnya' ta' patè atana' ayu sè bâdâ è dâpor. Ghi bânnè, bânnè ghânèka sè èarep, ghânèka sè bâgiyân kecil coma. Bânnè ghânèka sè èarep. Napa sè èarep, Pa'? Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Karna lakar Kanjeng Nabi nèka tan-tarètan lakar super istimewa. Kaulâ bi' ajunan nèka asholawat ka Kanjeng Nabi, maka kita maca sholawat nariyah. Allahumma shalli sholatan kamilah, ya Allah, abdhina nyabissaghina rahmat otabâ sholawat kamilah sè samporna. Wa sallim salaman, jhughân nyabissaghina salam kedamaian, èyatorraghina taman sè lengkap. Nyabissaghi sholawat sè samporna bân salam sè lengkap. Anapa polana? Ala Sayyidina Muhammad. Polana Kanjeng Nabi nèka manossa sè samporna bân lengkap. Allahumma sholli ala Muhammad. Sholli. Kanjeng Nabi nèka lengkap, tan-tarètan. Ongghuwân nèka. Yo. Yo. Sè ajâ oy-oyan, rayu. Ka'dinto wa rayu. Kanjeng Nabi nèka lengkap, kaulâ bi' ajunan nèka, tan-tarètan. Napa sè ta' bisa conto? Nyonto Kanjeng Nabi bisa sadhâjâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli. Mon kaulâ bi' ajunan panèka, tan-tarètan, misalla abâ' nèka dhâddhi seorang pedagang otabâ saudagar. Kanjeng Nabi contona, Kanjeng Nabi adhâghâng, èngghi napa bhunten? Kanjeng Nabi. Mon lakar kaulâ bi' ajunan dhâddhi pegawai, otabâ mungkin kaulâ bi' ajunan dhâddhi ghuru, Kanjeng Nabi contona, Kanjeng Nabi Ar-Rasulul Muallim, ghuru Kanjeng Nabi. Mon kaulâ bi' ajunan dhâddhi polija, iyâ polisi, dhâddhi polisi, dhâddhi tentara nasional Republik Indonesia misalla, Kanjeng Nabi contona, Kanjeng Nabi nèka adalah merupakan sosok jenderal terbesar dan pengatur ulung dalam strategi peperangan. Kanjeng Nabi lengkap. Apa coba? Mon kaulâ bi' ajunan misalla dhâddhi orèng soghi, Kanjeng Nabi contona. Mon kaulâ bi' ajunan dhâddhi orèng miskin, Kanjeng Nabi contona. Karena Kanjeng Nabi miskin bân Kanjeng Nabi soghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli. Dhâddhi Kanjeng Nabi nè kadhâng-kadhâng soghi, kadhâng-kadhâng miskin. Enten Kanjeng Nabi ta' pas miskin malolo. Kadhâng orèng salah paham, soghi Kanjeng Nabi miskin malolo, bhunten. Mon pas Kanjeng Nabi miskin malolo, orèng soghi nyonto pasèra? Èngghi napa bhunten? Pas Kanjeng Nabi mara Nabi Sulaiman, pas soghi malolo. Sèra pas sè nyonto orèng miskin, nyonto pasèra, pas? Kanjeng Nabi miskin malolo, orèng sè bânnya' pèssè nyonto pasèra, pas? Mangkana Kanjeng Nabi palengkap, kadhâng miskin, kadhâng soghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Kèng coma Kanjeng Nabi senneng panèka aduwâ dhâddhi orèng mis-, torè, mon ta' parcajâ panjhennengngan. Bu, yu, kaulâ tanya ka empèyan mangkèn. Empèyan lambâ' è bâkto akabin bi' lakèna, bârâmpa mas kabinna, yu? 10.000, mara rajâ judâ modâ ghâllu. Bârâmpa? 100.000. 30. Ya Allah, bakso tello topong. Ongghuwân, mungkin di antara kita palèng bânnya', namun bâgiyân tan-tarètan Bangsring dan sekitarnya. Mungkin lah 3 gram lah, 10 gram lah, sagram misalnya hargana panèka sajuta, kan mangkèn 10 juta. Ini kan pon rajâ nè. Èngghi napa bhunten? Panjhennengngan onèng napa mas kabinna Kanjeng Nabi bâkto araji sareng Sayyidatuna Khadijah? Isyruna bakrah, 20 onta ngodâ. 20 onta. Onta sèttong règhâna 50 juta. Mon 20 onta kan sama dengan 1 miliar. Mas kabinna Kanjeng Nabi samiliar. Soghi napa miskin? Soghi napa miskin? Soghi Kanjeng Nabi. Kèng coma Kanjeng Nabi lebur mènta dhâddhi orèng miskin. Kanjeng Nabi nèka mon è dhâlem andi' obâng ta' pernah. Pas andi' obâng èngghi, palèng obâng bâdâ, misalnya ghanimah bân samacemma misalnya. Pas misalnya sabâ' neng è dhâlem nèka, emmas bân samacemma. Kanjeng Nabi nèka ta' ngèdhâ tèdung, ta' ngèdhâ sarè, posang, kabhuru pèssè nèka èlang, mangkana èdu'um kalowar, èbâghi. Mon dâri neng dhiyâ, mon tadâ' pèssè sè posang. Entara ka du'um nyarè ngabâr mènta langsung èpacenthar. Apa bellè' mara kok terro otang, ta' ngabâs mata jengkol atau mara ditanya begini, Coba, Kanjeng Nabi nèka mara nèka. Mangkana Kanjeng Nabi mènta miskin, ngghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Pas terkenal la miskin. Kanjeng Nabi nèka adu'a, "Allahumma ahyini miskinan," paodi' dhâddhi orèng miskin. "Wahsyurni fi zumratil masakin, wa amitni miskinan," pamatè dhâddhi kalabân miskin. Kanjeng Nabi. Mangkana Kanjeng Nabi nèka sangat cinta ka orèng-orèng miskin. Arè, yu. Kemma nyaman dhâddhi orèng miskin bân orèng soghi, yu? Aghun sè soghi. Orèng mon miskin nèka, Kanjeng Nabi, pastè orèng miskin kadâ' sè èntarè. "Fa idza da'ahul miskinu ajaba." Dhing orèng miskin, sè ngonjhâng èntarè kadâ' Kanjeng Nabi. Kasih sayang Kanjeng Nabi ka orèng miskin. Kemma nyaman orèng soghi bân orèng miskin? Iyâ, aghun soghi. Kèng malar moghâ abâ' nè pas soghi ongghu, soghi zahir batin. Amin, Allahumma. Mungkin ta' bisa ngèrèng lampan Kanjeng Nabi sanèka, kèng malar moghâ bâ'-abâ'ân ghi' terros patuh ka beliau. Amin, Allahumma. Amin. Dhâddhi Kanjeng Nabi nèka lengkap selengkap-lengkapnya. Napa bisa harus nyontoh dari hal sekecil apapun, Kanjeng Nabi nè ngalakonè. Bâdâ ghi' conto kaulâ bi' ajunan. Allahumma shalli ala Muhammad. Walaupun jelas ta' padâ, walaupun ta' padâ. Adhâ'âr misalnya, ta' kèra padâ kan mola. Kanjeng Nabi nèka mon adhâ'âr ngangghuy tiga jari, nèka onèng kabbhi, pon umum orèng onèng. Kanjeng Nabi manabi adhâ'âr ngangghuy tiga jari. Artèna napa? Ompa'na kènè'. Kanjeng Nabi nèka mon adhâ'âr ompa'na kènè', èkaèl sampè' abit. Tèghâr lebbi alosan ètèmbhâng tajin. Mangkana maso' ka dâlem tabu' saè, mangkana Kanjeng Nabi ta' pernah sakè' lambung. Mon kaulâ bi' ajunan tiga jari kèng ètekket, kan. Olè teppa'na pas bâdâ neng è tegghâlân molong jabbi, pas bi' iyâ panèka langsung èkèrèmè nasè' bubu'. Pas ghângan, ghângan marongki. Pas ghi' bâdâ jabbi jhâjhâna pao. Pas ghi' bâdâ jhuko' kerrèng sapèrèng, ro langsung numpuk èberri' kowa. Aè, julâng enten èconta. Ta' padâ mangkat Kanjeng Nabi nèka panajhân manossa jhâ' dâ'-padâ'âghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Ta' samè, bhunten, lakar jhât mapan. Kanjeng Nabi manabi adhâ'âr, pas nyaman, ambu, bâ'-abâ'ân mon nyaman, nyèmbu. Ta' bisa. Lakar jhât Nabi na kaulâ bi' ajunan orèng sè mapan. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana pas èsholawati kaulâ bi' ajunan ngamponga Kanjeng Nabi nèka. Kadhâng orèng ngoca' panèka. Kadhâng, nah, neng ngone kanto, kassa' oleh ketemu neng tengnga tasè'. Angki kadhâng, aduh, matè sholawat-sholawat, jenengan padâ ta' ètemmo paghi', padâ ta' padâ? Nah. Oh, bân ma' sholawat-sholawat, jenengan Kanjeng Nabi, jenengan manossa biyasa, dulu mana ta' biyasa bân, padâ ta' padâ? È YouTube bânnya'. Anapa ma' mara ghânèka? Karena ta' onèng ka Kanjeng Nabi. Allahumma shalli ala Muhammad. Kaulâ pernah konjhângan nèka, kan, teppa'na acara Bâgjâwâ jhâlân soko sanèka. Pas temmo bâdâ jamaah nèka sèttong. Panitia bhâreng bi' kaulâ, panitia ngoca', padâ, kan? Sholawatan. Ngoca' sè orèng nèka sè ta' entar ka sholawatan. Wah, dhika kèra sholawat-sholawat malolo, jenengan padâ ta' ètemmo paghi' neng akhèrat. Wah. Kaulâ langsung ambunan, nang. Bâ, sè ta' ètemmo ro mara ambiyân, mon mara kaulâ paghi' apolong bi' Kanjeng Nabi, dâpa' nengen, kaulâ ta' latèn kèya. Jenengan bu-abâ nèka pon nyata, "Inna aulan nasi bi yaumal qiyamah," songghun orèng sè bhâkal èotama'aghi kalabân sèngko' arè kiyamat. "Inna aulan nasi bi yaumal qiyamah," songghun orèng sè palèng semma' bân sèngko' neng arè kiyamat, "aktsaruhum alayya sholatan," orèng sè bânnya' nyabisaghi sholawat ka Kanjeng. Dhâddhi sè hadir ka sholawatan nèka pon andi' tiket mangkèn. Tiket dâ'emma? Apolong bi' Kanjeng. Pokok tiketta ta' angos. Allahumma shalli ala Muhammad. Masa bisa tiket angos, kè? Ma' ta' bisa, am, ya. Jhârèngan bâ'-abâ' nèka, tan-tarètan, abâ' kadhâng nèka ngalakonè kabhâghusân, tapè di satu sisi ngalakonè kajhubâ'ân. Anèka sè maberrâ' nèka. Èngghi, alalakon pon mapan bânnya' panèka, asadhâka èngghi, lebur ka orèng èngghi, nolongè orèng èngghi. Kèng di satu sisi kadhâng ampon ngalakonè kajhubâ'ân, aro nyaman maèlang, maangos tiket. Allahumma shalli ala Muhammad. Adâ' panjhennengngan bâdâ sè ngoca', kan? Oh, maka sè adu'a malolo, sè kan sè bâri' kaulâ ghi' ta' ètemmo, kè. Jhârèngan èston sè mata anu nèka bânnè Pangèran, kaulâ bi' ajunan, makobongan tiket. Allahumma shalli ala Muhammad. Ara tong-bitongan bi' kaulâ bân ta' parcajâ. Yu. Yu. Tong-bitongan nèka. Yu, nèka tong-bitongan nèka. Yu, nèka tong-bitongan nèka. Mara tong-bitongan bhâi mangkèn nèka, kita nèka. Mangkana ma' ta' nyala'aghi Pangèran malolo nèka. Mangkèn misalla, panjhennengngan ngobângna sepeda motor. Andi' obâng panjhennengngan ampon, 15 juta. Kèng pas mellèya sepeda motor nemmak. Nmax. Ah, Nmax, ngghi Nmax. Tolèsanna kan nemmak. Nemmak. Entar ke dealer, mbiyan, "Berapa harganya sepeda motor nemmak, Pak?" "Nmax, 35 juta, Mas." "Saya punya 15 juta, kira-kira èbâghi napa enten?" Èbâghi napa enten? BPKB-na èbâghi? Ta' kèra èbâghi. Mon la kajhât èbâghi, bâdâ tolèsan neng è bâbâ, "Cicilan 36 bulân." Ta' kèra èbâghi, ta. Pas sampèyan ngoso'a, "Kamu ini bagaimana, Pak Dealer? Kurang asar. Kurang ajar. Jhâ' la tao kok ibu pèssè mellè sepeda motor lagi ta' bâgi kontrol tekor bârâmma, kontrol motor bârâmma, soghi ghilâ kèra napa sè neng dealer. Jhâ' ngantos tako' tekor lagi ya. Ma' nyarè salsa. Lha, abâ' nèka kadhâng ampon mara nèka ka Pangèran. Jhârèngan bânnè ta' èberri'â, kèng abâ' maburung dhibi'. Allahumma shalli ala Muhammad. Akompol mangkèn maca sholawat nariyah misalnya 4444. 4444 èkalè'aghi 10 sama dengan 44.440. Nèka ghânjhârânna. Ghun satoju'ân nèka. 44.440 misalnya. Pas ètambâi ikhlas misalnya, èkalè'aghi polè bi' Pangèran sama dengan 444.000, 440.000. Misalnya nèka, laèn ghi' ngajhina panjhennengngan, ju'-toju' mara mangkèn, to'-juto' nèka. Kaulâ onèng sampèyan ngeraè ojhâng mara ghellâ' mara bhâi, kan, nèka. Kaulâ ojhâng kèya mara ghellâ' nèka. Panjhennengngan misalnya mangkèn ju'-toju' coba. Julusuka sa'atan fi majlisil ilmi, toju'na orèng panèka sakejjhâ' bisa. Neng è tempat pangajiân. La tamassu qalaman, ta' osa nangghâ pulpen. Wala taktubu harfan, ta' osa nolès, punten. Toju'. Khairun laka min itqi alfi raqabah, lebbi bhâghus ètèmbhâng mamerdekakan 1000 budak. Nèka ju'-toju' panjhennengngan ghânjhârân malolo nèka. Memerdekakan 1000 budak. Budak sèttong règhâna 100 juta. Mon 100 juta èkalè'aghi 1000 bârâmpa? Bânnya'. 100 miliar. Toju' sampèyan 100 miliar. Artèna apa? Ghânjhârân malolo. Lah, anapa kè duwâ' abâ' maghun ta' èberri'? Lah nèka masalana. Sarèngan è sampèng abâ' nèka alako kabhâghusân, ghi' ampo ngorangè kalabân kajhubâ'. Mangkèn bi' ghânjhârân pon 100 miliar mangkèn. Iyâ, neng è budi tok-kotok. Èlè-lè abâs ghi' kèyaè jâ. Cara èmè jâ, cara èmè jâ. Èlang 2 miliar bellâ, yu. Èngghi, marèna kalowar dâri kanto ma' bâdâ sandal bhâghus, èporop, èlang polè 2 miliar, 4 miliar la tadâ'. Dâpa' ka roma èajhâk bi' lakèna, "Dhi', ongghâ." "Aku ndak mau." Èlang 100 miliar, bân la, yu. Artèna apa? Ta' dâpa' samènggu dâtengnga ka sihona polè, ghânjhârân pon angos. Anapa polana? Èkala' kalabân kajhubâ'. Lah, mangkana kaulâ bi' ajunan tan-tarètan nèka asholawat mara samangkèn, anyo'on kan ka Allah. Sanajjhân abâ' mungkin ghi' ta' èhlas, kèng èbhânta neng è niyatan sholawat nariyah, anyo'on abâ' èparèngè salamet dhohir, dâri sadhâjâ panyakè' dhohir, mon panyakè' dhohir bâdâ obat ta' bânnya' panjhennengngan. Panjhennengngan ènco' pegghel lino nè orèng masih obatnya. Sakè' tengnga karè pècet. Mon korang santa' ngala'aghi salèndr. Panjhennengngan sakè' tabu' bâdâ obat, sakè' ghighi bâdâ Ponstan. Bâdâ. Bâdâ sakè' mata, Aito. Panjhennengngan. Bâdâ obat. Panjhennengngan sakè' tabu' sangkalidon. Iyâ, sangkali saperghem kèng matè pas dâ' sakalè panjhennengngan. Mon panyakè' dhohir nèka jhâ' bâdâ obat kabbhi, tapè bâdâ sè sara panèka nyarè obat panyakè' atè. Lha mangkana neng kanto nèka èpènta ka Pangèran. Pola mè' abâ' sè ri'-bâri' mola ta' ghenna, pas èparèng ghenna. Amin, Allahumma. Amin. Sè pola mè' abâ' ampo lècèkan ka orèng, pas langsung èpaburung, èpaèlang lècèkka. Amin, Allahumma. Amin. Pola mè' abâ' sè ampo lebur nyator jhubâ'na orèng, bâdâ ta' bâdâ? Sè ampo lebur nyator jhubâ'na orèng, bâdâ ta' bâdâ? Sè kemma orèng, coba nyonjung, protokol dulu, tekan lebelan dulu. Abâ' nèka andi' panyakè' kadhâng ghi' mara ghânèka, Irian Jaya. Iri ka sè jaya-jaya. Tatangghâ kellar mellè kompor, maranga' tello malem. Tatangghâ kellar mellè sepeda motor Scoopy, opname neng rumah sakit. Tatangghâ kellar mellè truk bân mobil, setruk matè tadâ' sakalè. Kan panyakè' nèka. Lah nèka, tan-tarètan, kita asholawat mabârâs. Bâdâ orèng atanya kadhâng orèng nèka. Kadhi ponapa hokomma orèng entar ka sholawatan, tapè ghi' ampo lebur nyator jhubâ'na orèng, kan tadâ' ghunana. Bâdâ ta' bâdâ, coba? Bâdâ ta' bâdâ, yu? Apa ngoca' dâmma bhântè? Apa, nè? Entar ka sholawatan, kok nè, adhu, bhântè, entar ka sholawatan malolo, bhântè, sènga' lebur ngarompi, pagghun. Sènga' ghi' bâdâ ampo la bujâ, ampo budhuwân pèssè, ampo ghi', bâdâ ta' bâdâ? Èngghi. Bâdâ sè tanya malè ka kaulâ. Kaulâ jawab sederhana, pèra'. Kaulâ hadir ka sholawatan. Kaulâ panèka hadir entar ka pangajiân sholawat. Anèka bânnè kèng polana kaulâ bi' ajunan nèka tan-tarètan terro andi'â kaotamaan sè rajâ. Mè' ta' dâpa' ghi. Tapè kaulâ bi' ajunan hadir entar ka sholawatan bân pangajiân, entara atambâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Amin. Atambâ'â lèbât Kanjeng Nabi. Mè' pola kalabân asholawat, pas sè biyasana kaulâ bi' ajunan ampon nyator jhubâ'na orèng pas bisa bârâs. Amin, Allahumma. Amin. Mon lakar ta' bârâs pola mè' bisa èkorangè. Amin, Allahumma. Amin. Sè biyasana saarè samalem dosis sè tèngghi. Mon bilâ nyator jhubâ'na orèng 2 jhâm kellar, pola pas ta' èpakellar, karè sajhâm. Kan alhamdulillah. Èngghi napa bhunten? Pola dâri sajhâm pas temmo akorang karè satengnga jhâm. Alhamdulillah. Kèng panjhennengngan mon tèghâr nyator sa 2 jhâm nèka, Bu, ya Allah, teppa' ka colo' pal-pal panjhennengngan. Misalla, pola nè'-sakonè' ghi' ta' atambâ'â nèka. Pola pas èpabârâs. Amin, Allahumma. Amin. Jhâ' bâ'-abâ'ân nèka, tan-tarètan, mon pon sibuk kalabân sholawat, males kèya sè bhunten nyator orèng. Jhâ' colo' nèka pon ta' terkontrol, pon. Nah, walè pon bilâ rè-sorè, marè asapowan nèka. Marè ra-koran nangghâ biyasa. Lè'-sellè', koton tatangghâ ta' kennèng. Koton ta' kennèng, tatangghâ lalèma' kennèng ka adâ'. Lè'-lè' mon ta' ghi' kabhâr apa jârèya matè mon jârèya, hujur ya aja kan malè ghellâ'-ghellâ' 10 gram di mon ta' kennèng olè-olè aja, lè'-lè' maburu pèssè jârèya. Eko. Alè apa nyakè' kan kita? Dhâddhi kita hadir ka sholawatan nèka bânnè ollè ya'-gaya'an. Bhunten. Kita nèka hadir ka sholawatan atambâ'â lèbât Kanjeng Nabi. Pas pola èpabârâs. Amin, Allahumma. Amin. Pas dhâddhi orèng mapan. Amin, Allahumma. Amin. Matèna ngèbâ la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Amin, Allahumma. Amin. Terro ta' terro panjhennengngan? Èngghi, kaulâ terro kèya. Sènga' mon andi' panyakè' atè pas ta' ghenna nèka, tan-tarètan, dhu, masyaallah. Ta' nyaman tèdung ongghu, kaso. Tatangghâ kellar mellè batagho sèttong, la marongo' la ta' abhânta. Bhujâna mon bulong rowa, tabingnga ta' ètotowanna jâ. Nèka panyakè' nèka. Dhâddhi kita nèka hadir mara ghânèka. Mangkana mon kaulâ bi' ajunan tan-tarètan, bâdâ orèng ngalakonè kajhubâ'ân, tapè ghi' endâ' ngalakonè kabhâghusân, dhigghâl, dukung kabhâghusânna. Allahumma shalli ala Muhammad. Otabâ bâdâ duwâ' kabhâghusân, jhâ' tor-bhentorraghi. Karna mon duwâ' kabhâghusân èbhentorraghi, apa sè ta' èlakonè, ampon. Nèka kaulâ kejadian nyata nèka, kejadian nyata. Nèka kan padâ kabhâghusân mangkèn, bâdâ sè ngoca' mara nèka. Bâ'na makè la bânnya' maca sholawat. Tapè bâ'na ghi' ta' birrul walidain, bâ'na pagghun naraka, bâ'na. Bâdâ enten sè ngadhi mara ghânèka? Bâ'na makè la ahli sholawat, bâ'na. Kèng bâ'na pagghun bângal ka lakèna, bâ'na. Pagghun tadâ' ollèna, bâ'na. Bâdâ ta' bâdâ, coba? Anèka abhentorraghi kabhâghusân kalabân kabhâghusân, nyaman. Apa yang terjadi? Ta' kèra èlakonè duwâ'ân, Mas. Kaulâ pernah kaonjhângan. Nèka carèta kaulâ nèka. Nèka fakta nèka. Nèka kaulâ carèta, Kang. Nèka fakta. Nèka kaulâ carèta, Kang. Nèka kaulâ fakta. Hadir ka acara pangajiân. Kaulâ madâpa' karna acara haul, kaulâ madâpa'. Torè tan-tarètan sambil lalulung mapolong empèyan. Obâng along papolong aziarah torè ka asta-asta sunan-sunan. Bagus ta' bagus? Bagus. Nèka. Nah, oleh dâgghi'ân tangghâl 10 bulan yang akan datang, panjhennengngan lo mapolong oleh mangkèn pèssèpon, tanggal 19 Juli, tepatnya hari Ahad, tahun 2026, 9 bulan lebih ke sekarang, akan diadakan haul dan harlah NU yang ke-100 tahun yang akan diadakan oleh jemaah sholawat Nabi 100.000. Siap hadir? Ma' ta' nyaot la, yu. Siap hadir, yu. Yang mapolong oleh mangkèn ghâllu pon. Biyan, dâgghi'ân hadir. Nèka jemaah sholawat Nariyah sè mabâdâ. Sèngko' kamma sè mabâdâ, kabbhi sè mabâdâ nèka. Sedunia. Sè mabâdâ nèka. Pokok jemaah sholawat Nariyah. Jhâ' dâtengnga kabbhi, jhâ' sè Malaysia dâtengnga. Sè Singapura dâtengnga. Panèka. Sè Brunei dâtengnga. Kan berarti sedunia. Nèka, panjhennengngan pas ta' hadir, ya, wis rogi la. Lo mapolong oleh mangkèn, kan ghi' karè 10 bulân, kan. Lo mapolong saarè 2.000, saarè 2.000. Mon 30 arè, kan, 25.000. Mon 10 bulân, kan, 600.000. Cokop pon ghânèka. Tos 50 bhâi urunan nompa' bis, kan karè 450. 450 kennèng kabâlânjhâ kassa'. Kan nèka. Jadi, lo mapolong marè mangkèn niat engko' acabisè dâ' ka para masyayikh-masyayikh Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Kong-langkong ingin menyukseskan kita nèka. Dâ' ka saudara ru-ghuru abâ', catat, hari Ahad, tanggal 19 Juli tahun 2026, kita bertemu lagi di Deltras Sidoarjo. Mudah-mudahan dipanjangkan umur. Amin, Allahumma. Amin. Agak-agak tukang sponsor gimana ya? Apa ghulâ sè carèta engko' lagi? Teppa'na bânnè, Deltras bânnè rowa. Teppa'na ghulâ panèka madâpa' tor tarètan aziarah ka Wali Songo. Lastarè acara ramah tamah di bagian toko-toko. Tokona ngoca' sanèka ghulâ, "Kè, Ajunan makè dhâgghâr apal-pal, adhâbu mara ghellâ', ta' kèra toro' bâreng kanto, ghi. Ghuru nispal. Wah, ma' bisa, Ustaz? Ca'na kaulâ. Bâdâ sè kalèro kaulâ. Bâ bhunten ta' kalèro. Panjhennengngan bhender ka'issa', kèng kaulâ parèng onèng, kèra. Orèng kanto mantap, kan, ghi. Maksud lo? Orèng kanto nèka jherrâ, pon, ta' kèra entar ka ziaraan ka Wali Songo. Arapa ca'na kaulâ? Akhèr ajâwâb. Dhimèn, ghi, kurang lebih 3, 2 tahun yang lalu, bâdâ kèyaè rabu ka kanto, ghi. Pas acaramah. Ceramana korang parèksa bhendher napa bhunten ta' onèng, kèng ghânèka sè mempengaruhi. Bârâmma ceramana. Ca'na kaulâ ceramana bhendher nèka, kèng coma posisi lopot. Tan-tarètan, empèyan makè aziarah ka Wali Songo. Dhâgghâr sampè' dhâgghâr tadâ' sakalè dhâina empèyan entar kassa' adu'a. Tapè empèyan pagghun bângal ka rèng towana, pagghun maso' naraka, empèyan. Rogi ka Wali Songo, empèyan. Kalimat nèka bhendher, kèng kalèro bilâ pon èpanta'aghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Karena abhentorraghi duwâ' lalakon sè bhâghus, sehingga apa yang terjadi? Sè terjadi duwâ'-duwâ'ân ta' èlakonè kanto, ghi. Ka ziarah ta' alako, bân ka rèng towana pagghun bângal. Allahumma sholli ala Muhammad. Kalimatta bhendher, kèng bilâ pas èbhentorraghi, pas dhâddhi masalah. Allahumma sholli ala Muhammad. Jhâ' sakèng madhâpa' tan-tarètan, torè panjhennengngan aziarah Wali Songo pabhâjheng pon empèyan, kèng sambi mènta ka Pangèran, malar moghâ atèna aobâ'â, sehingga panjhennengngan pas ta' bângalan ka rèng towa. Mapan ta' mapan? Mapan. Èngghi, mon pas èbhentorraghi, apa yang terjadi? Padâ ta' èlakonè, ten. Ghânèka sè koca' nyarghep bâlâng, ngeppè' kata'. Ngeppè' bâlâng, ta' bisa, maka jhâ' tor-bentorraghi, mangkana kaulâ bi' ajunan hadir kanto nèka. Kèng karna abâ' nèka aobât, atambâ'â lèbât Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malar moghâ èrejhekkè ana'a. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Amin. 35 menit telah berlalu. Lanjut. Lanjut. Beliau lagi. Pemain inti beliau bagian Serina, kaulâ nèka sponsor gitu. Yang budhâ bu beliau sè paling inti nèka. Yu, kaulâ pun sponsor, yu. Nèka pun bagian beliau sè budhâ bu nèka, yu. Kaulâ pun sponsor, itu nèka pun nèka beliau gitu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi tan-tarètan, abâ' lèbât Kanjeng Nabi nèka torè. Nah, ollè mangkèn akhir zaman mara panèka, adhu, adhu, ta' nèng sè nyator, ghulâ mangkèn. Kabâdâ'ân ta' manentu mara nèka. Mangkana torè mènta ka Pangèran, mon ta' lèbât Kanjeng Nabi mangkèn bârâmma. Mangka kaulâ bi' ajunan sè nèngan zaman mara nèka kabâdâ'ânna tamba kabudi, tamba kabudi, tamba ta' patè nyaman nèka. Mangkana ontong bâ'ân nèka bâdâ majlis along-polong mara nèka ghi' polana. Pas ècatet bi' malaèkat, kaulâ bi' ajunan pas paghi' èpasalamet. Amin, Allahumma. Amin. Ètèbâ neng è roma, kondheng-kondhengan ta' ètemmo, yol-siyolan nyanyi padâ ta' ètemmo kèya. Mangkana bi' apol-kompolan mara kajâ-kajâ. Kaulâ ta' èhlas kèya shalawat kèya, ta' masalah la dina la kala ta' èhlas sapa. Mola kan ghi' ta' bisa, rowa. Nèka nyaman dengan shalawat. Mangkana ontong bâri' rutinan shalawat. Makè abâ' ta' èhlas kèya katarèma. Alhamdulillah. Misalnya, bi' antara shalawat nariyân kanto misalnya. Panjhennengngan bâgiyân binè'an ghellâ' atokar kadâ' bi' lakèna. Misalnya, na, cènthong mereka dâi, cek-kocek mereka bibir la. Ngoso' sampèyan, dâpa' ka shalawatan èpimpin ghellâ', "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi." Mulai mikir, "Awas tuh dia. Engko' ghellâ' toko lu, awas gue lagi macam engko'." Ngoso' entar ka shalawat nariyân, sehingga pas ta' khusyuk, Allahumma sholli sholatan kamilatan. Ta' khusyuk sakalè la. Enten ghâllu nèka conto la. Masa dumara ghânèka sampèyan. Ètarèma, Bu, ètarèma. Nèka kan nyamana shalawat, paghi la ta' khusyuk. Mangkana panjhennengngan mon ta' khusyuk, ajhâr su' mahu. Ta' masalah, ta' masalah, ta'. Pokoknya bhâi lembâi ghâllu nèser ka kancana, ta' khusyuk kèya. Ta' kancana sè manangis. Allahumma sholli sholatan. Arapa bâlâ ula kun bang Mekar. Ajhâr sakonè' nyamana ghâruwa. Dina makè pola dhâggi'ân mon ta' khusyuk, pas jhâr-ajhâr su' mahusyuk, pas èparèngè khusyuk. Amin, Allahumma. Amin. Ta' masalah, ta' masalah. Shalawat ghu-ghângghu panjhennengngan. Karena abâ' nèka tan-tarètan, mon ta' èsibukaghi kalabân kabhâghusân, pas èsibukaghi ka jhubâ'ân. An-nafsu illam tusyghilha bit-tha'ah, syaghalatha bil ma'siyah. Abâ' mon ta' èsibbu'aghi kalabân kabhâghusân, pas nyar-ngalanyar alako kajhubâ'. Mangkana sholawat nèka bâgiyân kabhâghusân. Panjhennengngan mon sholawat ajhâlân, sulit panèka sè ngala' kajhubâ'ân. Allahumma sholli ala Muhammad. Bâdâ orèng maca sholawat nariyah sambil lalu nyator jhubâ'na orèng. Bâdâ, tapi. Kan ta' kèra. Bâdâ panjhennengngan maca sholawat, Allahumma sholli sholatan muta'addidin kabadhi, wa sallim salaman tamman ala sayyidina. Ujur wale engko' nang alaikum, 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 sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan ta' kèra. Mon kabhâghusân èlakon ta' kèra, aro kajhubâ'ân èlakonè, polana abâ' nèka tadâ' lalakon. Padahal orèng nyator jhubâ'na orèng, ta' polana èkèdingngaghi, coba jhâ' èkèdingngaghi. Bâdâ orèng kanto nyator jhubâ'na orèng kadhibi'ân. Tong ajhâlân neng lorong roh, burung aja jhubâ'na orèng aja selalu lagi. Kan ta' patè ghenna nyaman ghânèka. Berarti 11.30 kurang saparapat ghânèka. Ta' kèra, aro ngalako jhubâ', aro tan-tarètan. Polana èkèdingngaghi, Bib. Sè ngèn-ngèn èkèdingngaghi. Lè', apa, Yu? Breaking news. Apa? Ta' ngèdhing kabhâr, kan? Duh, juru, Lè', pala, Lè', Bu. Aghânèka, coba jhâ' kèdingngaghi, Lè', bâ' ta' ngèdhing kabhâr. Allahumma sholli sholatan, Yu. Aro ngala, oh, sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammad. Esa. Sè ngèn èbâlâ-bâlâ, masa, Yu, aduh, jhâ' ta' maro. Orèng nèka mon lèbât Kanjeng Nabi lemmes. Dina pon paghârrâi kakang, ta' bilâ pon ècapo' sholawat lemmes. Allahumma sholli ala Muhammad. Orèng bârâ' nèka, orèng-orèng Timur Tengah, pas bâdâ atokar, acarok, ètegghu' dâdâna pèra', "Shollu ala Nabi Muhammad." Ambu todus ka Kanjeng. Todus. Atokar acarok, ètegghu' dâdâna. "Allahumma sholli ala Muhammad." Ambu. Todus ka Kanjeng. Sè Kanjeng Nabi nèka mapan. Mangkana sanèka kèya, mèn, mon kakang teman moso', sholawat. Jhâ' lajâr. Wah, anu, anu, jadi, Allahumma sholli sholatan kamilatan. Aro ambu kèya dâgghâ' todus. Sè ngantanè bâlâbâni, ya tadâ' abuwâng, mara Tom and Jerry, ngacengngè-cengngè ta' arè-marè, sanèka. Tapè mon èator kalabân sholawat, insyaallah rumah tangga mapan. Amin, Allahumma. Kalabân milad yang keempat panèka, Syekhona, kita nyo'on ka Allah. Malar moghâ majlis panèka dhâddhi majlis sè barokah. Amin, Allahumma. Amin. Sadhâjâ sè hadir panèka kaulâ bi' ajunan jamaah-jamaah karena panèka rutinan luar biasa. Sudah 4 tahun berjalan, nèka malar moghâ kaulâ bi' ajunan sè dhâddhi jama'ana panèka jhughân bisa ngaollè penghargaan dâri Allah bân Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na' potona kaulâ bi' ajunan malar moghâ sami-sami dhâddhi na' poto sè mapan, ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah bi jahi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Saka'dinto pamator sè bhâghus sè padâ pa' sadhâjâna panèka dâri Allah, sè ta' bhâghus panèka dâri kaulâ pribadi. Korang lebbi pamator nyo'ona sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.